Тӗп юсав хыҫҫӑн Шупашкарта Ровесник культура керменӗн алӑкӗ уҫӑлчӗ. Унӑн ячӗ ҫумне халӗ тепӗр сӑмах хутшӑннӑ – арт. Урӑхла каласан, культура вучахӗн сӑн-сӑпачӗ кӑна мар, ӗҫӗ-хӗлӗ те улшӑннӑ. Кунта тӗрлӗ ӑрури ҫынсен пултарулӑхне аталантармалли майсем тунӑ. Керменте ҫӗнӗлӗхсем пирки Надежда Александрова каласа кӑтартать. Культура керменне халӗ малтанхипе танлаштарма та йывӑр. Кунта пӗтӗмпех ырӑ енне улшӑннӑ. Ҫутӑ, хӑтлӑ тата илемлӗ. Ҫуртра пултарулӑх хуҫаланать. Йӑлана кӗнӗ вокал, театр тата хореографи кружокӗсем ку тӑрӑхра пурӑнакан нумай ҫынна илӗртеҫҫӗ. Маларах кӑштах урӑхларах пулнӑ ӗнтӗ кунта. Залсем кӑшт тӗттӗмрехчӗ. Халь ҫутӑсем ытларах турӗҫ, стенасем те ҫутӑрах, тӗкӗрсем пысӑкрах турӗҫ. Тӗкӗрӗсем халь пайсӑр, икӗ пайранччӗ унччен, халь пысӑк та сарлака тӗкӗрсем лартрӗҫ. Питӗ килӗшет пире кунта. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ кружоксем те хушӑннӑ: графика дизайнӗ тата мультипликаци. Вӗсене ачасем тӳрех кӑмӑлланӑ. Студире ятарлӑ программӑсемпе усӑ курса графика ӗҫӗсем тӑваҫҫӗ. Кӗҫӗнреххисем мультфильмсем ӳкерме вӗренеҫҫӗ. Анимаци тума пластилинпа, хутпа тата ытти материалпа усӑ кураҫҫӗ. Декор кружока ҫӳрекенсем те хӑнасене савӑнтарчӗҫ, хӑйсем ӑсталанӑ илемлӗ япаласене парнелерӗҫ. Аслӑ ӑрурисем те ҫӗнӗ пӗлӳ илме хатӗр. Информаци технологийӗсен класне, сӑмахран, пенсионерсем те хаваспах ҫырӑнаҫҫӗ, компьютерпа ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Ҫынран кая пурӑнас килмест. Ҫулӗсем пулсан та 73-мӗш ҫул пырать мана уже. Вӗренес килет пӑртак. Ҫамрӑксем тетемпе пӗлеҫҫӗ вӑл халӗ. Мӑнуксем вӗсем, мӗнле вӗрентмелле, ытлах пӗлеҫҫӗ Вӗсем куран та ман та ҫам пек вӗренес килет. Майпа малтан май пулман. Шутламан та пуль ӗнтӗ ӑна вӗренме. Кун пек унта кӗрен, кунта кӗрен, пӑхкалан. Юлташсене тупан унта. Сӑмахран, пӗрле вӗренекенсене тупан, или хам ялсене тупан. Госуслугине вӗренесшӗн те ҫак сӑмахран пенсин фонда кӗме пулать. Пурнӑҫра темле мӗн ыйтусем те пулаҫҫӗ. Пӗчӗк повар лаптӑкра та хаваслӑх хуҫаланчӗ. Кунта тӗрлӗ халӑх апат-ҫимӗҫне тӗпчеҫҫӗ. Паллах, хамӑр йӑла-йӗркене те упрас тӗллевлӗ. Хӑнасене, культура министрне Светлана Каликовӑна тата Чӑваш Енри Хӗрарӑмсен союзӗн ертӳҫине Наталья Николаевӑна та мастер-класа хутшӑнма сӗнчӗҫ. Вӗсем хаваспах хутшӑнса хуран кукли пӗҫерчӗҫ. Сӑмах май, ҫак кружока питӗ нумай ҫамрӑк ҫырӑннӑ. Пур ача та пултаруллӑ, вӗсене вӑхӑтра асӑрхаса аталантармалла кӑна. Ровесник керменте халӗ ҫакна тума майсем ҫителӗклӗ. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме кӑҫал 21-мӗш ҫул хушшинче 16 миллиона яхӑн укҫа хывнӑ ДК «Ровесника». Вӗсенчен 8 миллион ытла республика бюджетӗнчен, 7 миллион ытла Шупашкар хули хӑй укҫа хывнӑ ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме. Республикӑра культура ҫурчӗсене ҫӗнетессине малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Хӑтлӑ керменсем хуласенче кӑна мар, ялсенче те уҫӑлмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Лидия Галактионова, Вадим Владимиров.